Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphulike lapha ke sizane meko ke. Le meko ke ithethwa phaa ngumanqoba mngqethe emveni kwemetshi yeKaizer Chiefs ke kunye neGolden Arrows. Uyakhala phaa umanqoba mngqethe kakhulu, uthi ke umcimbi we-VAR mele ke ulungise, uthanda uphakanyelwa eMzantsi Afrika, ngoba ke le nto ye-VAR yongabikho kwayo iza kwenza abantu ke baluze ke imetshi bekumele babaziluzi. Wade wenza umzekelo phaa umanqoba mngqethe, wathi nizawuthi itimu yakhe okanye ikwazi udifenda, kanti itimu yakhe iyakwazi udifenda. Zezi mistakes akhala ngazo zokuba ke igame yakwazi ithi intliziyo moshwa ke yindlela osompempe ke abawuphatha ngawo umdlalo. Uthi ngamanye amaxesha ke nemetshi ibaleke kakhulu, negame igijime kakhulu, kufumanisa ukubana ke noonompempe abi-officials ke ziyashiyeka nazo, naye akaziblame. Sometimes umntu uyashiyeka angayiboni into yoba ihambe koluphuna uhlobo, kanti xa bekukho i-VAR ibizawucacisa itsho ithi mani le nto ihambe apha akusiyo gowuli, mayingabalwa. Uthi ke ngokumanqoba mngqethe ngelipheleleyo umfana omdala yena laa gowuli ayizole eKaizer Chiefs ke noko akayithandisisi laa nto. iKaizer Chiefs iwine nge-offside phaa, uyibona i-offside yena laa nto. Abantu abanintsi baselebhreyithela i-offside. Kutsho bani ke? Kutsho umanqoba mngqethe umqeqeshi phaa weqela leGolden Arrows. Baphulaphuli, singene ke lapho ke mlomzana ke umanqoba mngqethe kule ntetha yakho. Xa usitsho kanjalo ke mqeqeshi weGolden Arrows uthi ufuna i-VAR, sithi sawuthi uqwalasela kulo mcimbi we-VAR, zinintsi itim ngoku ezithathe ikhaphu apha kule sizini sisuka kuyo nakwisizini ephelileyo, ezithathe indebe ebekume beendebe azizuwinanga. Futhi xa bekho i-VAR ngezikazo-champions ezo tim ezo xa bekhona i-VAR, zikhona iitim eziwine icup apha ziziwiniswa ngendlela ke abantu abanintsi bekhala. Ngoba ke umcimbi we-VAR ubungekho, zona ezo tim zibizwa ukuba zii-champions namhlanje. Umzekelo i-Orlando Pirates, zikhona icup apho iicup ezithathe ngendlela abantu bashiyeke benemibuzo, ingakumbi bebetha phaa i-Sundowns. Zezinye izinto ke ezo ke manqoba mngqethe. Ewe ke unyanisile xa uthetha komcimbi we-VAR, thina siyakungqinela into yokubana ke nyhani xa ubukhona iitim ezinintsi ezinye ezinekhaphu ngoku kusukela kulo nyaka nakunyaka ophelileyo ngezingenakhaphu ngoku xa umcimbi we-VAR ubuthe wabe ke uyapasiswa. Sibuye ke manqoba mngqethe size kule yeKaizer Chiefs uyikhalelayo phaa izolo. Akusiyo offside le yamanqoba mngqethe, ayikho nje i-offside. Ndiyacinga into yokubana ke uzawuthi uma sowufikile ke eThekwini mfana omdala, uthi mawungena ujongisise le metshi uyibukele, uyayibona into yokubana nawe ibinga-offside le. Laa bhola yi-free kick leyo kokuqala. I-free kick iyafana nekona, ibethwa iplazo zonke sendaweni enye, yaphunculwa laa goalkeeper ngubani? Yaphunculwa laa bhola ngugoalkeeper weGolden Arrows. Ekuyiphuculeni kwakhe waza ke u-Eden McCarthy ekwi-run wayithatha laa bhola wayivalela emnatheni. Andiqondi uba ke ikhona offside laa ibhola ke ithe yabiphuculwe ngugoalkeeper. Andiqondi khona ke i-offside ke lapho ke manqoba mngqethi. Ndifuna nawe ukuyiphindisise laa goal ayizolo, uyakuyibona le nto siyithetha into yokubana ke noko mfana omdala akho offside phaa. Ligowuli nje elihle lithathe iKaizer Chiefs ke layibeka empumelelweni. Baphulaphuli ke ndifuna nani ke ningene nitshone into yokubana ke niyibona njani le meko, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.